ohani bugrani busang butiro neliani huyabe ikhabokhe layabe 10-11 piece 22 piece tangai jana total chokthani bagai ko banglayau khani sheleng no khibiu achukok shalayan sini white tape ni sangkrak rock Eskapara village committee na andara khopjak Gandhi Kumar Parawo thangnai Nabarwati yo nok uri thangma bai tini white tape ni bisingtei 48 koram sara white tape ni bisingtei tin paitu bulai seng samung phailai tongo phongni simi samung phailai mani samung pati ting tongha excite digi tekisa tongko tin buanyan bagi naidi nero jeng tini sanjang phano tini ni bisingono onong no pairi kelangani jeng saitok nai sini white tape ni sengkrak rok balai keno sakthari samung phailai tongo Haidi taku haidi buku khabaksa unai anbaksa kemenak no jeng sokomor laina samai tang di ham chang tei di ansa henani lam kata lu lang khang nai do kono chini Sangkrak rock Eskapara village committee na andara khopjak Gandhi Kumar Parawo thangnai Nabarwati yo nok uri thangma bai tini white tape ni bisingtei 48 koram sara white tape ni bisingtei tin paitu bulai seng samung phailai tongo phongni simi samung phailai mani samung pati ting tongka anbaksa excite digi tekisa tongko tin buanyan bagi naidi nero samai tang de ham chang tei di tham cha himani jeng tini sanjang phano tini ni bisingono onong no pairi kelangani jeng saitok nai sini white tape ni sangkrak rok balai keno sakthari samung phailai tongo